In ti kari bishik avèk poi, ri blan. Ah bon. Alor, mi atak tout de suite. É marmit an shofé, dousman, dousman. Et les trucs sont prêts. Les bichiks sont là, sont nettoyés, sont propres. Regardez. Je vous précise que c'est pas des bichiks fraîches, mais c'est des bichiks quand même. Et c'est pas le bishik qui compte, c'est la manière de la cuire, la manière de faire cuire qui compte plus. Voilà, le bishik est là. Vous avez les tomates pour les tomates et les feuilles quatre épices, le thym pour le bishik. Après, on en a aussi les oignons. Les oignons pour les bichiks sont déjà prêts, tout ça. Ladan, nou néna zinzanm, piman, avèk in ti pé lay pou mèt dan le kari bishik. Tout zafèr lé pré déza. Il y a du safran, safran pays, de l'île de la Réunion. Voilà le safran. Après, vous avez le sel, comme d'hab, hein, du sel, de l'huile, de l'huile pour kari bishik, pour le kari bishik. Et après, pour le poi, vous avez poi du Cap. Poi du Cap. In bon kalité, sa, hein, poi du Cap. Apré, nou néna poiv, sèl pou le poi, pou le poi. Apré, nou néna in pé d'oignon, zoignon, lay, zirof é poiv pou mèt dedan. É zot i voi, zot i koné koman i fé kari poi. Lé vré, pa vré ? Kanal Austral, lé mazistral, konm dabitid, hein, i sanz pa, hein. Apré, nou néna dé troi ti fèy pou mèt dedan. Kat épis é le thym. Voilà. Sé pou mèt dan le poi. Sa lé la, poi lé bon, mi rouv mon boit poi, mi zèt dolo. Mi yèm pa dolo poi, dolo la, moin, dolo konsèrvatoir. Mi dévid devan vos yeux. Voilà, sé fé. La, mi itiliz le poi tousèl, hein. Mi rins pa li, konmsa, lé pa tout sa va, mé omoin le gro lo la parti. Voilà. Et mon marmite chauffe. Je vais forcer le feu dessus. Les deux marmites. Un pour le poi et un pour le bishik. I plézant pa, té, alor. Là, je mets de l'huile dans les deux marmites. Pour le bishik ici. Voilà. Et pour le poi ici. Voilà. Quand c'est fait, je laisse chauffer. Ça chauffe très vite parce qu'il y a un bon feu. Le feu, c'est comme deux platines de vinyle, deux platines de disque, hein. Regardez mes platines à moi, c'est avec ça que je joue de la musique pour faire cuire manger et ça chante, ça fait tcha. Kanal Austral, le magistral. Hein, attends, attends, attends. Bon, là, je vais mettre les oignons pour le bishik. Ankor gingn tro la shalèr, mé i va ni, hein. Je croyais que le feu allait... Voilà. Les oignons pour le bishik. Et les oignons pour le poi. Par ici aussi, sauf. Voilà les affaires. Il y en a deux cuillères différentes. Le jaune, le couleur orange pour le poi et le vert pour le bishik. Hé, hé, hé. Hé, hé, hé. Sa la kuizine. Tourn lé dé an mèm tan. Gèt sa, sa. Hein. Les oignons sont bien caramélisés pour le poi. Je mets le reste des épices dedans. L'ail. L'ail, girofle. Je baisse le feu ici pour lui. Je mets les herbes dedans. Avec ce poivre, ça très vite là, hein. Un petit peu de poivre. Un petit peu de sel. Pour le poi. Je tourne. Voilà. Je vais bien tourner tout ça. Et maintenant, je vais mettre le poi dedans. Le poi de poi. Atann, manzay. Mets de l'eau. Et je laisse cuire. Voilà pour le poi. Poi natir, hein, poi natir. Pa de safran. In ti poi natir, sé bon. Voilà, mi lès kui mintnan. Le poi lé o fé. Maintenant, je vais écouter le bishik. Je mélange bien les oignons, là. Et tu vois, les oignons, ils travaillent bien. Fé in bon sos pou li, la. Je vais faire une bonne sauce pour ces bichiques, là. Pèsti bishik. Ou oi, kan in fi i fé in kui ri, sa. Kan in fi i fé in konri, la, lé paran i di, « Até pèsti bishik, alé, até pèsti bishik. Ta gagné talèr, in ? » Bin, amoin, mi di, sa, moin, lo ti bishik. Ah bon ? Alor, zafèr, mon zoignon i komans bien karamélizé. Sa mèt lé zépis k'i fo. Mon zinzanm, piman. In ti bout lay, dé, troi gous lay. La, i mank Ignace pou sa, sa, la, Ignace. Momon, kan mi rant La Rényon, mi vé manz kari bishik. Mi vien prépar amoin in bon ti kari bishik. Dedan mèt bonpé zépis, fo mèt piman i pik. Kas pa la tèt, Ignace, mi sava mèt tousa dedan. Ala, mi mélanz in ti pé. Voilà. Le mélange se fait doucement, lentement. La, kan la fini, koman ? Mi mèt in pé safran, safran de l'île de la Réunion, alor zafèr. Safran lé zoli, in. In pé de safran, parske i fo safran dan lé kari bishik, in. Sinon, i sèrv arien fé kari bishik si ou mèt pa safran. Voilà. Ay la, in ti grin sèl. Ay la. Et le tour est joué. Je mélange. Je mélange bien ce safran avec les oignons, piment, gingembre. Tu vois devant vos yeux, là, hein. Atann, lay. In ti pé le tin. Atann, lay. In pé fèy kat zépis. Atann, lay. Aromatiz ali, Milien. Oui. Atann, lay. Bon, voilà. Arèt di atann, lay, isi, la. Alor, le manzay sra pré. Ah. Le tin, il est beau. Il est trop beau. Konm in lavabo, mé lavabo pa pli zoli, in. Ma di azot sa, kan zot i fé kui manzé, fo fé avèk amour. Avèk in gran A. Ah bon. Voilà le tin. I rousi. Sa rousi dousman, lantman. Apré, kan sé konmsa, la, je vais mettre les tomates. Je mets mes tomates. Voilà. Troi tomat, mi mèt. Là, je le laisse cuire un peu. Et là, pendant que les tomates vont cuire pour faire la sauce, je fais un petit big up à Mamie Charlette. Big up à Mamie Charlette, bisous. Je t'aime, Mamie Charlette. Ouais, Kanal Austral, le magistral, sa, Mamie Charlette, hein. Mi èspèr ou lé bien. Ah, lé super. Alor, nou kontinié a, mi sa kouv ali in ti pé. Mi bès in pé le fé. Voilà, ma bès in pé le fé. Mi kouv ali. Mi lès mon sos tomat bien pran. Alor la, mi rofé mont in ti kou lo marmit avan mi sava fé in ti mizik, hein. Le tomat i shant desou, i dans, i shant, i fé tout. Le bann zafèr i prépar. É amoin, mi sava fé in ti mizik. Tourn in ti kou. Gard koman i lé. I akros. Mi sa mèt mon bishik dedan tout suit. Konmsa, la, le sos, le, koman, le bon ji du bishik va sèrv kui dan lé tomat é va fé le nésésèr, va fé le rès, hein. Konmsa, apré, mi lès mon kari bien sèk, gouté. Apré, mi atak ali. La. Mèt mon bishik dési. Dedan. Ah, le bishik, hein. Ma fine mèt le bishik dan la marmit. Voilà, mi ral ali bien partou. Apré, mi lès ali kui dousman. Dési in fé pa for. Konmsa, li travay dan le tomat. Le bon sos du bishik va alé, le ji du bishik va alé dan lé tomat. Sa fé in bon sos. I mèt pa dolo ladan, hein. Fé pa bouyon bishik, hein. La, demoun i mèt dolo dan kari bishik, zot lé gazé, koué. Kas kri, mi koné pa si zot i mèt. La, demoun, tout demoun i koné, i mèt dolo, i mèt, sé pa bon dan kari bishik. Voilà, mi kouv ali trankil. Kouv ali, mi lès ali. Voilà. É an atandan, Je vais faire une petite musique en l'honneur de kari bishik é kari poi. Épi de ri blan, épi pou zot, épi pou nou, épi pou Kanal Austral, pou tout demoun i rogard Kanal Austral. Suiv amoin, mèrsi. Ah bon. Ékout sa. Kanal Austral, lé mazistral. Kari bishik lé mazistral, ouais ! Kari poi osi dèrièr, rougay mang, ri blan. Hein ? Ah bon ? Yes ! Alor, apré avoir zoué in kou larmonika, nou sa mont azot kosa i lé, koman i lé andan la. Mon poi. Le poi, i komans a bien èt de manièr kari poi. Atann, lé zoli. Voilà, lé zafèr. Voilà. Mé sa, li lès ankor in ti pé kuison, hein. É la, nou va gard le bishik. On va regarder le bishik, la. La, i tann bien. I mijot, i mijot. Les tomates sont dessous, les bichiks sont dessus. La, lès ali ankor. Mi frot in ti pé konmsa, konmsa le fon la, i akrosh pa. É bon, lé tomat i kui bien, tomat lé bien kui dedan. Voilà, là, tu vois, hein. Je vous montre bien qu'est-ce qu'ils font dedans, là. Ça va, ça va, ça va, c'est cool. Ça avance doucement. Je suis comme un docteur, mais sans licence. Je suis le docteur sans licence. Lès ali kui. Lès ali travay. San bon, sa, moin, hein ? Eh, eh, demoun, i san bon, hein, moin. Sa tap sa la. Koné koué ? Ta momon ta sa té afèr. La mi lès ali travay. Lès ali. Kui toi bishik, kui toi bishik. Kui toi bishik, kui toi bishik. Pès ti bishik. Ah bon ? Alor, èske ou koné koué ? Avèk sa la, nana in rougay mang i vien avèk li. In ti rougay mang. Hein. Kosa, kosa té la fé yèr, la parti kas mang pou fé in rougay. Ah bon ? Ouais ! La cuisine, c'est cool. La bouffe, c'est fantastique. Manger, c'est la base. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon ? Talèr nou va trouv bon. Apré le ti lanbians, montraz de marmit, sa fé dé troi ti big up, dé troi moun su Kanal Austral. Banna i suiv Kanal Austral, é mi kontan. É mi oi nana Marilyn Constant. Big up aou Marilyn Constant. Parske toultan ou rogard Kanal Austral, toultan ou vant Kanal Austral, ou vant Jean-Claude Coindin, ou vant lékip Kanal Austral, mi kontan, mèrsi aou. É kontinié èt konmsa. Apré mi di, mi fé big up Jean-François Tima. Jean-François Tima, c'est le mari de Marie-Nathalie Madin. Ah bon, pa loupé, hein ? Mèrsi azot osi, zot i rogard Kanal Austral, toultan zot i look anou, zot i rogard tout lékip, lé super. Kontinié. Apré mi fé in ti big up a Jonathan, Jonathan Lacour. Sé in ti kamarad amoin. Li fé le spor, li èm ral laba, li èm fé bann travay anba. Big up aou Jonathan Lacour, parske mi koné ou travay dan in restoran osi. É ou gard Kanal Austral, ou gard frèr Milien, é amoin mi fé aou big up aou fréro. Apré mi fé in ti big up a Sabine Delettre. Sabine é Jean-François Delettre, du koté Tampon laba. Sabine, Jean-François Delettre, big up azot. Ouais, Kanal Austral, li èm azot osi, parske mi koné zot i èm Kanal Austral. Super, mèrsi bokou. Apré mi di Gilbert Chang Feng Ting. Gilbert Chang Feng Ting, Gilbert, i shant karaoké. Gilbert, big up aou tonton, mi koné ou gard Kanal Austral osi, mé zot tout la mi di azot, big up azot. Apré mi fé in big up osi a Stéphanie Sautron. Ouais ! Ouais, Stéphanie Sautron, i gard Kanal Austral, épi i gard Milien toultan sur Facebook. Ouais, big up aou. Apré, mi la fé in big up a in moun, li lété an vakans a La Rényon. Li èm La Rényon, li la ni marié a La Rényon. Li apèl Laurent, é son madam i apèl Valou. Laurent é Valou. Vonlus. Laurent é Valou Vonlus. Li abit an métropol, dan l'Hexagone. Big up azot. La di tou lé zan zot i vien La Rényon. Lé super. É mintnan, banna i suiv Kanal Austral, banna la domann amoin le niméro, la shèn 410, é sur la box Orange. É voilà, alé rogardé Kanal Austral. Yes I, mèrsi tout le moun la, é mèrsi tout le moun va rogardé ankor é va partazé. Big up azot tout, Kanal Austral lé mazistral. É mon platine isi, i zoué mèm, nana dé vinil dési, nana in vinil nana poi, é lot vinil nana bishik. É rogard ankor in kou si ou vé. Voilà, le poi la, atann, le poi lé prèsk fini, hein. Voilà, le poi lé prèsk fini. Zot i voi. É zot néna le bishik. Li fé dézir ali, lès ali trankil, fé pa in kont èk li. É mi sa tourn in kou le poi. Mi tourn in ti kou le poi. Le poi lé prèsk kui, hein. Lé bon, li, normalman. Fo in ti pé la sos, pa bokou. Parske apré, kan li frédi, la, la sos, la, li vien, li épési. Li épési kan li na fé, hein. Mé la, mi lès konmsa, mèrsi bokou, marmit. É le platine niméro 1 ki la fé le kari poi. Ah bon. Voilà, le poi lé bon. Mi tinn le fé désou. Voilà, le sos lé épès. La sos lé épès. Voilà. É avèk sa, nou atann le bishik fé son travay, apré nou romont azot. Atann, mi sa gard in ti kou tout suit, parske, alé, fo gard in pé osi. Sa la, sa, bann manzé konmsa, lé tèlman kaprisié ke, voilà, li komans froté désou. Fé dé krout ali. Ou voi ? Voilà, li lé krouté, la. Zot i voi, gard le fon lé krouté, hein. Voilà, li dékrout ali. É apré, mi sa lès ali bien krouté ankor, parske la pasé, la. Le dékolaz ke mi fé la, sé pou anlèv de lo, le fon de lo, i rès. Le fon de sos. Voilà. Kari bishik. Mi di azot tout suit, sé bishik konzélé, mé moin pa la èk sa parske le bishik fré i kout tro shèr. É pou tout lé jan ki la pa tro de moiyin, parèy ke moin, bin, nou manz kari konmsa. É sé pa sa i kont, sé pa le, sa dedan i kont, sé la manièr de kuir é lé zépis ke ou mèt dedan. É apré, le kèr ke ou mèt pou fé kuir ali. Voilà lé zafèr. Épi, sé Kanal Austral, hein ? Hein. Gard sa, mi lès ali ankor in ti pé. Lès ali fé sa dan la don, mi arvien talèr. Big up azot tout. Ouais, Jean-Claude Coindin, ousa ou lété ? Yes I. Ah bon. Voilà, normalman, mon kari bishik lé fé. Normalman, mon kari bishik lé bon. Sa étinn le fé. Tourn in ti pé dovan zot. Voilà. Lé bon, hein. Bien kui, bien krouté le fon. Pi de sos, pi de lo, pi de rien. Voilà lé zafèr. É voilà. É voilà lé zafèr. La dsi, mi di azot, mi tinn de fé. La, sé se dé zoli kari. Se dé zoli kari. Avèk le rougay mang an prim. Le rougay mang pou fé an sprèt ansanm. Bin, mi souèt azot in bon apéti, hein. Bon apéti tout kréol, tout le moun ki rogard Kanal Austral, bon apéti. É nou retrouv o proshin épizod. Kanal Austral, lé mazistral.